des contis che nus son simpri plasudis e je la storie dal omenut de ploie di Gianni Rodari. La storie e conte di un omenut simpatic che al jere a stâ sui nûi e il so lavôr al jere chel di vierzi e di sierâ rubinets par dâ il soreli e la ploie su la tiere. Dome che lui, dispès, si indurmidive pe grande strache, e chest al puartave o sec o inagaments. Al jere une volte l'omenut de ploie. Al jere un om lizêr lizêr, che al jere a stâ sui nûi e che al saltave di un nûl a di chel altri cence sfonderâ il paviment fof e vaporôs. I nûi a vevin tancj rubinets. Cuant che l'omenut al vierzeve i rubinets, i nûi a lassavin colâ la aghe su la tiere. Cuant che l'omenut al sierave i rubinets, la ploie e dismeteve. Al veve un gran ce fâ, l'omenut de ploie, simpri a vierzi e a sierâ i rubinets, e cualchi volte si stracave. Cuant che al jere strac, anzit, une vore strac, si distirave suntun nûl e si indurmidive. Al durmive e al durmive e al durmive. E intant al dismenteave vierts ducj i rubinets. E cussì al continuave a plovi. Par fortune, un colp di ton plui fuart di chei altris lu sveave. L'omenut al saltave sù e al diseve: Ah, puar mai me! Cui sa trop timp che o ai durmît! Al cjalave in bas e al viodeve i paîs, lis monts e i cjamps, grîs e disperâts sot de aghe che e leve indenant a colâ. In alore al scomençave a saltuçâ di un nûl a di chel altri, sierant di corse ducj i rubinets. Cussì la ploie e dismeteve. I nûi si lassavin sburtâ dal aiar lontan lontan e, movintsi, a niçulavin cun dolcece l'omenut de ploie, che cussì si indurmidive une altre volte. Cuant che si sveave, al sigave: Ah, puar mai me! Cui sa trop timp che o ai durmît! Al cjalave in bas e al viodeve la tiere secje e sute, cence une gote di aghe. In alore al coreve ator pal cîl a vierzi ducj i rubinets. E la storie e leve indevant simpri cussì.